Bonjour tout le monde, c'est Oceanotis. Aujourd'hui on va voir pour un unboxing. Alors peut-être vous l'avez déjà vu sur ma première vidéo. Ça va être pas l'Adidas mais là Nike Hyper Venom. Donc je vous la montre. Bon, vous l'avez déjà vu. Je fais une autre vidéo pour ceux qui ne l'ont pas vu. Là voilà. Mais ce n'est pas une jeune vraie. Normalement, en voyant dans le soleil, vous pouvez la voir. Voilà. Le fameux logo. Le fameux tête de mort. Voilà. Hyper Venom. Alors, il y en a plusieurs comme ça. Voilà. Si c'est qu'elle est souple, mais je pourrais pas trop vous trop la montrer. Je ne pourrais pas la mettre combien elle fait, combien. Voilà. Mercredi je suis pas là, demain ça parle. Voilà. Le fameux smush. Voilà. Voilà. Aussi dedans. Je vais enlever les lacets. Attendez une seconde. Attendez encore. Voilà. Bon, il y a presque plus rien. L'étiquette qui affiche comme je fais. Voilà, du 39. Voilà. Bon ben c'est en plus je vais faire de cet unboxing aussi. Je vais faire plus de ça un unboxing plus un podcast. Alors le podcast qu'on va faire aujourd'hui c'est alors j'avais parlé à des copains, c'était sur le jeu Outlast. Alors ceux qui veulent savoir, moi j'ai jamais joué mais j'ai vu une vidéo. J'ai pris un gaming. Alors Outlast c'est un jeu au début où vous êtes le plus courageux des journalistes bon, on peut pas dire du monde, mais peut-être le meilleur journaliste du journal. Voilà. Aussi qu'est-ce que je voulais dire d'autre Qu'est-ce que je voulais dire d'autre Ah voilà. Et vous êtes au début, vous serez en voiture en train de conduire, tranquillos. Tic, comme ça. Alors, aussi, après, elle aura un problème, votre bagnole. Et ensuite vous serez devant un asile. Un asile serein qui provient d'un château. Voilà. Et aussi, qu'est-ce que je voulais dire de plus, quoi. Voilà, et oui, j'ai les travaux chez moi, devant chez moi. Voilà. Et voilà. Alors, et après, vous allez rentrer dans cet asile. Vous allez rentrer dans cet asile pour découvrir des choses. Et vers la fin, il y aura des monstres, mais ils vont rien vous faire. Ça va être pendant. En fait, il y a quelqu'un, une sorte de qui arrête pas de taper dans les portes. Voilà. Et qu'est-ce que je voulais dire d'autre C'est tout. On se retrouve, je pense, on se retrouvera quand j'aurai ma tablette. Ciao.